Tuni kho hi chomkhat ngoulim kit ing katin. Tulai i umnau, i chennau, Kukite i chenna ho, Jiribam lang dinmun ana henom a, ana ngainom tamtah ana um deuh hin na. Ichan mong mong sunga hitam, ahilou le kikap puna chilha jing ham, ahilou le koi jo hahna, koi jo ha ipi tia, ipi ati le tuchan a mo thim a thip jeng hitam ti pa hi na ngai khom kit u hitin, het kham kham a kan sei kit ding ahin, sopite hon. Ipi jongle ka YouTube channel ve ho, mun tin gam tin a sopi u le naote ho, Mizoram gam ahin, Assam, Nagaland, ahilou le Burma, Chittagong, Bangladesh, Kukite chenna jouse, Israel gam, hoilai hijongle ka channel ve ho jouse chunga ka kipana kan phong e. Hinge, kei sei dia chu lom lou tah tah jong nahi mai thei ahin, hijongle thu hi neocha cha hi ka khol jin, amun ka ga phah thei lou jongle, kei reporter news jong ka hi pon, hijongle bol ngai mau banga chu nana ngainom diu, nana hetnom diu, nana munom diu ka tahsan jiji a chu. Hitia chu thu neocha cha ka hin lah khom ji a. I volunteer ho, i galhang ho, tuchung gam le nam a dinga kipedoh ho, i sopi deitah ho, ahilou le in le lou dalha a, aji acha dalha a, khosung vengsung dalha a, galkap a, melma toh kimaitop dinga pan la ho toh ka kihou ji dan chu neokhat khat kan sei ji thu ahin, ipi jongle amasapen in tua pa, hapta khat hapta ni vel hi athi amang umlou a, Pathen in eipuihoi, eihuhdoh kit jeh un amasapen Pathen i thangvah uve. Hinge, lhakhat lhani lang hi aval tan, Jiribam District esan ho toh Kuki ho boi tailou a, mundang district boi louna hi asot thim heu heu jeng tan na. Kinopsah tah a, bike a lhai le le ang um mai thei jo hitan kei bang banga. Ipi jongle sopite ho, akinopsah ang um ding, thi chan a pang ang um ding, dammo hahsat thoh puma frontline nga ang um ding ka tahsan in, ahilou le sum le pai dei jia duty ga bol lang um ding ka tahsan in, ahilou le hahsa sa, ajinu dammo sasa, achapa dammo sasa, insunga neh ding umlou sasa, lou thei lou a frontline langa, gam le nam ngailutna jal a duty ga pang jong um ding ka tahsan in tuni kho hin. Ipi chu hitale, a duty bol ho hen lang, agam sunga um hen lang, akipei ho hen lang, gari tol ho hen lang, chunga leng ho jong abon a Kuki nam a dinga pan la jing ihiuvin. Hijeh chun koima kidam thei, kiseise thei um pouvin na sopite ho. Idam a, idam phot phot na le, Pathen lungsetna jal a ilungtup u in molso diu hi anai heu heu jeng tan, mipi ho kinepna toh bah le. SA hen lang, ipi hen lang, gamtum hen lang, mu ding ijakai jouse hi gontoh sa um ahin, ti chu Pathen khut a um ahin. Eihon chavi kilhen khau le, achavi dihtah pa chu iman kha teng lou, gamtum chu dei hih jong le chun imu thotho diu hi ti jong kahin phongdoh e. Ahonna ding chabi phalou, chabi se, chabi dihlou ikilah khau le vang chu, kum 100 gal kap jong le hen, gal ijo lou diu hi ti jong kahin seidoh tha kit e. Hijeh a chabi hoi, chabi pha ikichoh khah na diu, ikimudoh na diuva hatah a itao diu. Pathen koma, Israel Pathen, Isaac Pathen, Abraham Pathen, Jacob Pathen in phatthei hin boh phat u le, alou thei lou a, amite chu eiho hi ijakai chu ichan diu ahi ti jong kahin phongdoh e. Hinge, Jiribam lang thu a lut pai u hitin, amasapen in, Jiribam langa Tamenglong, Jiri, Noney, Kaimai lhang, Phaitol lhang, Tatbung lhang a um jouse, tahsa damsel cha, gam le nam a dinga kipedoh jouse, tah chapa ho, kajanau salam kahin bol e. Tuni kho hin Tony Sangboi no dinmun neokhat kana het toh kitoh in mipi masanga kahin seidoh ding ahin, ahivangin thupi tah chu ahipoi. Sopite ho gave leu chun, Jiribam langa isopi pau Khisukha pang hi thu kajah dan toh bah le, Mongbung firing um dinga, ama nga umna muna matsa tabang hitai, police in agat tai ti thu kajan na, anopmo lheh jengin hiche hi koi mopo ham, ahilou le agu a jandoh thei ham, jampi thei ham, seldoh thei ham, kilahdoh thei ham ti pa jong hi mopo chu umna jongle, mipi ho lungkhamna khat chu hi kit tan ahi na. Ipi jongle, Jiribam firing um jou a pat ahin, sepai hon ha hol in ahol uvin, Mongbung Sijang area, Tatbung Phaitol la, hiti chun lunggel genthei pumin, volunteer hon hinkho amang jing uvin ahi. Ahivangin tuni chan in hiche firing kichai a pat chun, him le thal kikaptona thina manna chu aum kit naipon, Pathen ithangvah uve. Tua hi gave leu chun i volunteer ho khun khosung kho dalhah ngei ngei le, Meitei te hon phaje asah diu, Mongbung Seiang chu ana ja nai ahitai. Adel lut diu, cheng diu, camping abol den diu, jun le athah diu, igam u chu amaho ahi ding ahitai. Hijeh a chu, gam le nam huhna dinga pan la ho, khosunga um behseh talou u, phatecha mun thip khat a um uva, kho vetlhi tho uva, phatecha nga jing u ahi ti jong kahin phongdoh kit e. Amaho jong adam uvin, ajat jat video hung viral na namu diu ahin, hoilang gam tam jong kahe tapon, anchang jong um talou, ata, maida po um me, ava hita, sukha roti kikan va ne, ahin, genthei tah um ahi. Tulai nisa asan, go ju la ha ju in, nisa asat la ha sat in na. Lamka lang Churachandpur lang bon, hibang a Kuki land lang bon min sa sa ta. Jiribam lang chu kapen uva pat a, kaneo uva pat a, kapen masanga pat a, nasa mong mong ahitan. Athuh hah lheh jeng in, Jiribam lang ga um kha ho chu pachat na mong mong ve tu chung gal a. Adeh a i volunteer ho dinmun hi ga ve leu chun, hahsat jeng, kakhop tai, kachol tai, kalel tai, kagim tai, ti thei lou ahi tauvin. Jiribam chu neocha ahin, eimi khom khun li le nga ham bou ahin, aboi dan khun. Aphaitol a Tatbung khu la Tamenglong hi kit, alang khat a hiche lai jong khu nga lou kit thei lou na. Phatecha pan la jing ahiuvin, tulkah la firing um lou vang ahi. Amaho ha nom deuva imu uva, carrom apeh uva, du du aneo ahi ti pon na, sopite ho. Adam lou, ijakai boipi ding, kekel, lhai jing, Assam lang Haokip pun di lang aga phau, aning akoi aho. Genthei tah in khomang ahiuvin, Jiribam lang ho tu dinmun a. Ja ipi hung soh diu ham, achele aval a na ambush ato diu ham, government sepai in akap diu ham, Assam government in akap diu ham kihe thei lou, amaho imu mo tou mo ahi tia ham. Kisel nauva, khosung a vetlhi u toh, khosung a ga na toh, ahung uva ahile, koi hitale. Adeh a sepai ho khat, koi tha ham kihe lou khat, alu hom deh doh a kap pau jeh a tua, Jiribam lhanga Kuki chate volunteer ho, chan ham khat a genthei athoh u hi chu. Amu mu nauva sut jeng diu tabang ahitan hia kho. Sepai kimusah ding ti ja tau na. Thilse bol ahilou vang uva chu. Gam le nam ahuhna jal uva hitia chu. Nikhat nia Assam thipa chu na lu hom deh doh a kikap pa chu. Assam te tha jong mai thei chu nai chi khat a ga kap diu va. Nga chu eiho i ngou chu tua. Aboi aboi hi chu hung hetthem ngai jin. Ipi le volunteer ho ka ga ja ji teng ka lainat lheh jeng jin. O, hahsat dan dan he, vin man ding jong ka nei tapouve. Ka dang u acha in, theitui ijakai ka ngaicha uvin, butui metui ka ducha uva hin ti jiuvin. Henge mun jousea frontline a um ho chun, chuchu na ngaichat pen u hiding ahin, Jiribam lang mi kahi jeh a, Jiribam thu le le ka asei man a chu amaho le le ka panpi na man ahipon na, hahsat dan u chu ken kahin phondoh ahin, mipi hon hethem jiuvin lang. Chule, lainat um tah khat chu. I sopi ho, Hmar Kuki ho, mi thum. Melse tah video hung viral chu imu uvin na, aset aphat jong ihet u ahin. Mi lham mi tah tah, galkap mi tah tah, samsau a pang tah tah, amaho chu. Dan dihlou tah a hitia chu case kibu khom a, ana kinga a, auto a hung tou nauva, akai lhah uva. Gotna sangpen aga pe kit nalai chu. Ahinkho beh chu huhdoh u hen na, khut akeng bong hita jongle. Anu apa toh kimuto man hile, ichan a lungdam hung ding tam. Hiche Hmar pasal tha mi thum ho chu, it um lheh jeng uvin. Aga tijat bi dan dan chu, o, Meitei ho ahilou vang a man ho. Anunga khol khol lou, Assam ho plan ngen kit chu. Cachar police ho toh iti dan a Manipur lang police ho kihetto jing thei ham na. Hiche Assam a eimi police officer tamtah ana um diu hin hiche ken. No koi mo na man hipoi. Ahipon, boipi man ham, boipi man lou ham kahe deh pon hijongle, athu atha masang uva. Video hung viral ahitan. Hiche beh hi, alin lal hon nana mu uva. Kamat kamni nana sei man u hile chu i sopiu mi thum ho ha. Iti ti da ham. Tabang behseh a kipuna lou ding ahin na. Athu koiman lang, lamkai lin lal lang kholtoh man lou ahi tia police hon agol dap pai u dan ahin. Athi jou nung uva, Assam police ho bulletproof ki-op peh a na, hitia chu thingnoi mi ahi ve amaho he. Aphalou ahi ve. Arrest abol uva, tha uva, hitia chu barap ma Delhi u chu office a thun vun uva hing lai sana. Lungnat um dan dan khona i sopi ho. Marong ichom hilou, Thadou ichom la pai tiang la pai ding kium lou. Thakhat ahi uvin na, Kuki chate che ahi uvin. Government hetna. Ya he, tulai, eiho boina toh kitoh a, Assam langa hitabang a chu i sopi ho chunga he. Thil gimnei hung lhung ahin. Ka punan, ka lai anan kiti jongle, pi ding imacha inei deh pouvin na, amel beh kimu hen lang, athilong chau chu hijong, Saipikhup kikhul a ka nom in. Hijeh hin, sopi Martin nang phatecha pan nalah na chung chon uva, nalah kit uva, nakithang tom uva, tu chunga, i gal u hi i lolhin kah uva, i kap khom kit diuvin, Pakai min a i kitem uve. Lungna hon nang gal ahin na, anam anam a hi hung thi diu ahin, anam anam hijong leu hen. Kipumkhat nau chu khat ahin, vannoi in eihet nau chu. Seilou a ihet tauvin, hijeh hin. Keiho kathi lhom, keiho kathi pouve, ka lai ana poi ti thei ahipon tulai hi. Hijeh a Delhi Mumbai a hung eitha jeng thei un Kuki ihi jeh uva chu. Kiveng phau tin na sopi te ho adeh a. Kei jong kati ja mama jeng tan na, Facebook, WhatsApp ma 8K kachoi, G3, G4 kachoi a. Kakilah na jong athang lheh jeng tan, hoilai jong. Hijeh hi, Mo va le le ngam ahi tapon keiho loi jeng jong ha. Ija ka pan lou vang uva. Nampi a dinga imacha ka pan lou vang uva. Ka tija mama jeng tan na. Ija hi, alou thei lou va hitia thu kan sei jeh hin na het diu ka nop jeh a. Kivenna lampang thu sei jong leng kei sanga na het soh kei diu, kei sanga na thep soh kei diu hin. Ipi jong le Kuki chate ho ti jong u hita. Nam na, chi le nam a kikhen jing pou tin eiho, i sei teng lou. Phung le chang i sei lou le, nam min seidoh ding um teitei jin na. Kuki chate ti jong u hita na, Hmar hen na, Mizo hen na, koi jong le. Ipi le kipumkhat nau chu i he soh kei jin. Henge, tua Lamka lang, Lamka khopi a mihem a asang asang kium a, mihem atam banga gari jong pung cheh cheh jeng. Cycle tolpa jeng jong chin ding um talou, kenga che ho jeng in gari pelpel na langa minute 1 a lhung na chu minute 10 a kilhung ji ahitan bazar a che ho. Gal hung um le Lamka khopi a gari hung kibel bang sei ding beh ahitai na, na het soh kei diu ka tah chin. School chapang hong alet deh deh jeng jiuvin. Ipi le eiho hi i dinmun u hi pha hinam, i kikhol u hinam, lha khat lha ni sunga itobang dinmun a i um u hinam ti pa hi, i kikhol kit u ngai tan, gal hung kipan thim thim kit ding hitale kilom in, ahung nam pan kit tan na, gal chu bei ahipoi jongle, hichan lha ni lha thum hi lungmong a i um thei nau a, volunteer hon phatecha aga ngah jeh u le, kinung chon lou a, phatecha rotation abol lou a, melma ngah jeh uva, lungmong tah i um u ahi. Ipi jongle, ajat chan a ning akoi a, mi man tamtam ahung kiman nang um pan tan, anop mo lheh jeng in, sopi ho mi thum, Assam langa aga tha dan ho chu i mu uvin, tacha del chol deh uva, AK kichoi uva khat hon imacha choi lou, athi jou uva, AK lim toh, AK se deh duh toh, meichang bomb se deh duh pou toh, lim aga kap uva. Hiche terrorist ahi ve mo, he, kichai jeng chu na, tabang a chu i bol u ahitan, Assam lang kisan a. Hijeh a Assam lang ka sopi Kuki hon, abol thei aching athem hon lungset tah in themkhat na kiven ding dan ngaito uvin lang na mi na sa teu damna dingin. Manipur a kona hung kalsong ho, neokhat, ijakai hung kalson masang uva, thu le la hin pe jiuvin lang, aboina ahahsatna um jong, nahon nei panpi diu ka hung tao kit in. Adeh a Jiri lang hi Assam lang galkai ji jong hahsa ta, Assam langa pat a Haokip Punji ho a panpina hin pe jong um jingin, keiho loi jong tumasanga sum le pai ka don ho jong chu ka pelut jing uvin, tua hi, olo la result nan mu diu ahin, ipi jong a sungsel pou tin sum le pai hin to jong um jingin, kipa um in, Tripura gam hena Shillong lang hi jongle. Ijakai hi, kithokhom ve ti pa hi mit tah a mu thei ahin. Dammo na chunga damdoi ijakai kana don ho jong hi, alolhing tabang in ka gel in, nangho hapan ajal hi mipi ho, nin tosap jing uvin lang, YouTube a manmo tah kahung houlim ji hi jongle, ka sei khel um sau sau ding in na ngaidam jiuvin lang, ka ga sei thupi nom pen chu. Gal hi athip tabang in sei ta jong leu hen, chule masanga sangin jong tulai a duty gabol ho hen sum le pai jong namu sau sau tauvin. Hiche koi jeh ham, i nampi ho, inpi lamkai ho jeh ahin kipa um behseh jengin, gal jong i kap diu, nampi a jong i pan diu, sum jong i mu diu ahitan tua chu na. Sum chu hoiya kon hung kon ham, government a kon hung jong ahipon. Government natong ho, Kuki chate ho jal a hita chu. Kai le dong hung kidon a, nahon nang 1000 2000 cha jong na kisan uva. Beri chepna naman jong la thilpha ahin, na umdan chu neh le chah nehna naman jong la thilpha ahin. Thase louvin, duty bol ho pangkhom jing u hitin, hat jing u hitin, kithokhom jing u hitin, lungneona hi min nei pou te ti chu kahin phondoh ahi. Kakipah e, tuni kho dinga kathusei hichan chu tahen lang, muntina um ka program kathusei hin ngailha jouse nachung uva kipa thu kahin phongin, adeh a tulai tah boina mun ti ding um behseh pon na. Hijeh a Pathen in eiumpi uve. Aphalang a hung um diu ham, aselang in mano diu ham ti akihepon. Chule Kuki Army ho jouse kajanau sangpen kahin pen. Nangho hapanna le nangho tilkhouna jal a hichan a hin mipi unau chapang lungmong lhamong a um ahi ti jong chu kahin phondoh tha ahi. Kakipah e, sopite ho, chan chu tahen.